Parece que hoy no llegamos. Si quiere llegar antes, puede irse. Caballo le sobra. Lo que está por verse si llega. Solo no creo. ¿Le parece? No me parece. Estoy seguro. Y menos con tanta maleta. Es solo un poco de ropa. Hay mucho alboroto por estos lados. Dele sus cosas al cabo, así irá más aliviado. Thank you.
¿Acaso no somos cristianos? Está muy cara el agua por estos pagos, Cabo Gutiérrez. A ver si acerca un jarrito para esta pobre gente, ¿no? ¿En qué fecha andamos? ¿Tenés alguna cita? Sí. Si tenés alguna queja, presentásela al gobierno. Y vos, Bermúdez, no me le saquéis los ojos de encima, ¿me oís? ¡Eh! ¡Cabo Gutiérrez! ¡El agua, Cabo! Tenías que ser pardo por los lambetas. Mascarita. Vamos. Dame la botella. ¿Estás festejando o estás de velorio? ¿Está cuidándote Lagunita? Consejo de un amigo. Ya que lo tiro. Un tironcito más y de nochecita llegamos. Dios lo oiga. Menos mal. Mi caballo andaba medio entregado. Le pedí demasiado al pingo. Nunca se me ha quejado. Tenemos visita, sargento. ¡Pare, tuerto! ¡Oh! ¡Viejo! ¡Viejos son los trapos! Bueno. ¡Alerta a la gente, cabo! ¿Ha cargado el fusil? Sí, mi sargento. ¿Estás seguro? Sí, mi sargento. No se distraiga. ¡Che, Bermúdez! ¡Despabilate! ¡Eh, viejo! ¡Arrímese la otra carreta! ¡Che, Laguna! ¡Abrí los ojos y cuídate de atrás! Vinieron, Juancho. Son ellos. Son ellos, de seguro. ¿Qué dice, cabo? ¿Qué parece? Es el mocho, Juancho. Son ellos. Si vos lo decís. Me adelanto, sargento. Tranquilo, Medinita. Aguantate. El de adelante trae mucho lujo pa' matrero. ¿Y es de los suyos, sargento? De los nuestros. Bajo uno, Juancho. El cabo se le está acercando. Le da la mano. Le está mostrando un papel. ¿Qué va a leer ese pardo? Pañuelo colorado lleva el hombre. Ya digo salvaje. El cabo ya pegó la vuelta. ¿Qué pasa, cabo? Abelardo Ayala con su gente. ¿Don Abelardo Ayala? Ajá. Hace horas que venimos trotando por sus campos. Lleva a su gente a San José. Me mostró una nota, no sé. Parece que tenemos que pasar a cuchillo a los prisioneros. Le dije que esa no era la orden que teníamos. ¿Le dijo eso usted? Sí, mi sargento.
Buenas. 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 ¿Quién está al mando aquí? Sargento Pereira, a sus órdenes. Ya me parecía. Abelardo Ayala, las suyas. Podemos hablar, sargento. Bendito cielo que sí. Tan cierto como el mío. Estos son los alcahuetes que tenemos que aguantar. Sírvase. ¿Cuándo la recibió? Hoy mismito. Así que espéreme por aquí. En la madrugada salgo con mis hombres para San José. Cabo, ¿van a matar a esos hombres? Si el sargento lo ordena, sí. ¿Cuál es tu nombre? Yo. Mingo. Mingo Viera. ¿Y vos? ¿A mí? Sí, a vos. Juan Correa. Yo me llamo Pedro Pena. ¿Y? ¿Oyeron lo que dijo el cabo? Algo. Desde hoy soy su abogado. ¿Cómo no? Si ese es su gusto. Doctor, ¿y si de paso nos consigue algo para tomar, eh? Espero que sirva para algo. ¿Quién te ha visto, Mingo? Un abogado y todo. Vamos a acampar por ese lado. Sargento, usted tiene que saber que ahora a los ladrones no se les mata. Para eso está la leva. ¿Usted está de acuerdo con eso? No, pero es la ley. Mire, mocito, aquí la ley soy yo. Avise a la gente. Tuerto, seguí al sargento. Ah, vamos, vamos. Con esos bichos, viejo. Acampamos en el bajo. Vamos, viejo, movete. Sí, cabo. Vamos. No pregunté si apura viejo. ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Apure! ¡Marrón! ¡Vamos, bolita! ¡Vamos, güey! ¡Hijo! ¡Vamos, bolita! ¡Empezó! ¡Bolita! ¡Vamos, que marrón! Que atiendan primero los caballos. Y hágame desensillar el sail. Vale, quítame la botella. La tiene el viejo. Desensillar el sail del sargento, che. ¡Gutiérrez! ¡Cabo Gutiérrez! ¡Y nosotros! Después revisó el de Medina que anda bichoqueando. ¿Estás sordo? ¿Cuándo nos bajan? ¡No podemos más!
nosotros. ¡Cabo! Che, Laguna, ¿qué van a hacer con nosotros? Estamos medio muertos, cuñao. Lo primero es lo primero. Y lo primero son los caballos. ¡Nos estamos guiando, hermano! Y viejo, ¿qué comemos? ¿Qué vamos a comer? Charqui. La botella, viejo. Y el charqui pa' perro nomás. Ni en el sitio comíamos esto. Vida perra la nuestra. Y allí sí que pasamos hambre, la pucha. Pero eso era guerra, viejo. ¿Y qué guerra, mijo? Ahora estamos en paz y mire la carne que comemos. Ensillado como pa' concurso, mi sargento. Asado lindo fue el que comimos cuando murió el finadito mi hijo. El cura comió tanto que quedó empachado. Al final se quedó duro. Lo tuvimos que llevar en carro para el pueblo. Al otro día lo estábamos velando, pero sin asado. Algo gordo debe estar pasando en San José. Por eso paramos. ¿Sabes algo? Mira, Laguna. No me compliques la vida. Yo no hago preguntas. Deben ser los míos, Gutiérrez. Ahí viene tu compadre. Viene trotando detrás del cabito. ¿Sabes algo? Detrás del cerro vi una vaquita. En estos tiempos no es cosa de despreciar. ¿Vos oíste cuando Ayala dijo que podíamos carnear? Eso dijo el sargento. Ah. El sargento. Ajá. Anda a sacar a esos desgraciados de la carreta que yo hablo con él. Che, Laguna, hoy te di un consejo. Que la caña no te lo haga olvidar. Vamos a salir. Che, Laguna, ¿qué vas a hacer cuando el sargento nos quiera pasar a degüello, eh? ¿Habías pensado en eso? Tu compadre Juancho anda medio serioso. Parece que ahora a los blancos no se los saluda. ¡Cállate, lengua larga! Si no te hubieras dormido, no estarían aquí. Estaba remamado, cuñado. ¿Qué podía hacer? ¡Hacenos bajar! Estamos reventados. Escúchame, che, Juancho. ¿Me oís? No te seguíamos a vos. Andábamos atrás del mocho y vos caíste en la boleada. El gurí de seguro pudo avisarle. No te seguíamos a vos. ¿Me oí, Juancho? Tomá. Tiempos cambian, hermano. Los tiempos cambian. ¿Qué
tire para el bañado. ¡Se suelto! ¡Venga para acá! ¡Para este lado, para este lado! ¡Guarda la guampa! ¿Qué no es usted el que paga? Pues te doy más, hoy va a sobrar el eso, Pablo. A vos no te oí la voz en estos últimos días. Y eso que dicen que gritás fuerte cuando andás matrería. Coman, coman. No le hagan asco a la comida. ¿Quién sabe si otra vez podrán comer? Nosotros hoy estamos de acá. Bueno, es suerte que sí, ya. Porque lo que a mí gusta no lo veo para estos trotes. En el tiempo que está... Segura de ser carne flaca y cansada. Viejo, no charle con los precios y atienda el fogón. ¿Yo? Conversaba nomás, sargento. Pasa. Hace ratazo que debías de estar aquí. Di unas vueltas por ahí. Quería estar seguro. ¿Y ahora estás seguro? Seguro que no estamos solos, mi sargento. ¿Qué querés decir? Hay marcas frescas en el pasto y una mujer nos viene siguiendo desde hace varios días. Bueno, pero no nos vamos a andar asustando de una mujer, ¿no? No. No creo que ande sola. ¿Será gente de Ayala? No. No se andarían ocultando. Laguna salió a bombear. ¿Solo? Ajá. ¿Cuánto hace que salió? Una media hora, más o menos. Pido permiso para ir a buscar a Laguna, mi sargento. ¡Permiso, delegado! Si en una hora no regresa, lo damos por perdido. Ahora quiero todos mis hombres acá.
Doctor Pena, no se descuide. Nunca se sabe. La ginebra. Ya le tenías echado el ojo, cabito. Tomá, pero besala suave. La otra se la llevó Laguna. Debe estar en pedo a esta hora. ¿No le parece, sargento? En el pueblo me lo hubiera hecho taquear al chino ese. A ver si cerrás el pico. ¿Música alguna vez, viejo? ¿Usted está escuchando? No, no lo tome a mal. Digo música con músicos y cantores. Una cosa bárbara. Y unos hombres cantando en italiano. Y mujeres, justamente. ¿Usted vio? Sí, señor. Me parece que usted es hombre de extrañar el caserío, ¿no? Si yo nunca me equivoco. Una vez me equivoqué feo, Yo andaba monteando, ¿no? En un de repente se me apareció una partida del gobierno. El oficial preguntó y yo contesté: blanco. Y tenía que decir colorado. Y aquí estoy, con chabago a la fuerza. Bueno, y le voy a llevar estos huesitos al malejo. ¿Cómo? ¿Vos sos blanco? No, no le digo que me equivoqué. Sin novedad, Medina. Hace un rato. Por ese lado. ¿Por dónde anda Bermúdez? Para el otro lado. Pensé que era Laguna Elegante. Me llevo tu caballo. El sargento no le va a gustar. Cuídate vos y abrí bien los ojos. Si oís un tiro, puede que no vuelva. Cielito cielo que sí. Thank you.
¿Lo conocía de mucho tiempo a Laguna? No. Pero es hombre de ley. El sargento está descansando en la otra carreta. Entrompado porque usted se alejó del campamento. Pues sí. La cosa se está poniendo fiera. Así es. Para agarrar distraído a Laguna debían de ser muchos. O fue la caña o era mucho. Así es. Yo nunca me equivoco. ¡Fuera, picho! Y Bermúdez. Haciendo guardia, atrás de la carreta. Medinita está entre el ramaje, contento como gurí chico con su fusil. Se nos están desparramando los jueces. ¿Y decía Medina? Parece medio... Medinita sí. ¿Quién viene? ¿Quién está ahí? Soy yo, Bermúdez. Te trajeron para el garguero. ¿Me venís a relevar? Yo soy carrero, no milico. Sí. Y uno que se joda. Así es, hermano. Tenemos un cabito con ínfula de general. Y un sargento que no vale una mierda. ¿Oíste? Son los bueyes. La cosa se está poniendo jodida. Tengo dos caballos ensillados. ¿Te parece? ¡Machaza la hembra! En mi pago una china corrió a tres brasileros con una lanza y los sacó más cortado que ni tu saico. Parecían heridos de guerra. La conocí cuando mocito. Hasta le di con el lazo. Quedó mansita, mansita. ¿Y era vieja, cabo? No. ¿Joven? No. ¿Y cómo era entonces? No sé. Rara. Nunca había visto una mujer así. ¿Y eso que usted tiene visto, eh? Solo, es una temeridad. ¿Y Bermúdez? ¿Y Medina? ¿Dónde están? Faltan dos caballos. ¿Cabo Gutiérrez? ¿Bermúdez? ¿Medina? ¿Dónde están, carajo? ¡El sargento se ha cagado! Viejo, quédame a los presos. Para callarse, desgraciado, o van a probar de mi fierro.
¿Qué pasó, viejo? Medinita, agárrate bien. ¡Sargento! No se me quede ahí parado, ayúdeme, carajo. De los pies, agárrate de los pies. ¿Qué pasó? ¡Qué barbaridad! La caña, viejo. Acá, Medinita, acá. Por aquí, cabo, por aquí. ¿Qué pasó, cabo? Vio dos hombres rondando el campamento. Me golpearon, cabo. Me sacaron el fusil. Me dieron en la cabeza. Me reventaron. Quieto, Medinita, quieto. Fueron Bermúdez y el Tuerto. Se llevaron los caballos. De seguro fueron a unirse al mocho. No me parece. Esos dos no son bastante hombres para el mocho. Están huidos nomás. ¡Cabo! Saque a esos matreros y amárrelos a la rueda de la carreta. Y que queden a la vista. Y usted, viejo, júnteme los bueyes y póngalos de este lado del fogón. ¡Uncidos! Y asegúrese que no vayan a moverse de ahí. Y usted, mocito, deje al herido y haga lo mismo con los caballos. Pero de este otro lado. Bien maniados y haciendo cuadro con el fogón. ¿Me entendió? Que aquí los vamos a esperar. ¡Carajo! No se podrá hacer nada. Despenarlo. No se me asuste. Sería una caridad. ¿Le parece? Un tajo nomás y Medinita quedaría libre. Yo conocí a su padre. En la defensa. ¿A mi padre? ¿Cómo no? Era hombre de mando. Y de buen mando. Y diablo como él solo. ¿Cómo diablo? Fíjese. Una mañanita del 43. Sí. Los últimos días del 43. Su padre mandaba dos piezas de artillería. Estábamos sitiados. En campo enemigo andaban unos hombres a caballo corriendo una vaca, pero lejos, lejos. Padre corrió uno de los cañones, ayudó a sacar la bala y nos hizo meter en su lugar un tarro de metralla. Los hombres se venían a caballo por una senda angostita, pero lejos, bien lejos. Apuntó, esperó y cuando iban a doblar la curvita ordenó hacer fuego. Buen artillero, don Pedro. Donde ponía el ojo, daba en el blanco. Y no, justito, justito. Murieron todos. Solo la vaca, no le digo. Buen artillero. Qué bárbaro. Pero esa noche sí que comimos. Años que no sé de él. ¿Qué de su vida? Lo fusilaron. ¿Cuándo? En el 58. Pucha, blancos sanguinarios. Fueron los colorados. Tiempos bárbaros. ¿Y usted qué es? Ni blanco ni colorado. Radical. Radical. Pero... blanco, colorado. Viejo. Viejo. Discúlpeme, sargento, pero los años pesan. A usted no, porque es joven, sargento, pero a mí sí me pesan.
sin pesar, ¿eh? Ya lo creo. Así dijo mi compadre el finadito Andrade y se le cayó encima una carga de cerdo. Pero no murió de eso. Pura verdad, sargento. El agua está a punto. Murió remamado. Parece mentira, pero se ahogó en un charco. En la huella de una carreta llena de agua. El finado se fue así para adelante y ahí quedó, asqueado de tanta agua. Él, que ni para lavarse la usaba. Sargento, esto mismito sucedía todas las noches donde murió mi compadre Andrade. Se oía solo el silencio, así nunca cantaron los grillos. Una noche cerrada, acerté a pasar por el lugar, olvidado, claro. Al lado del estribo derecho, se me apareció como una sombra que iba creciendo, creciendo. Hasta que de repente algo me sofrenó el caballo. Mire que tiene cosas usted, viejo, ¿eh? Era el ánima del finadito que gedía muerto, llamándome desde el otro mundo. De pronto, se paró delante de mí. ¿Y sabe? No tenía cara. Debía ser porque murió con la cara tapada por el agua. No sé. Me puse a rezar. Ninguno de los dos nos movimos. En un momento me pareció que yo tampoco estaba vivo. Algo me hizo dar un salto en el recao. Un grito horrible, como de bestia. Un grito como nunca había oído. ¡Déjese de joder, viejo de mierda! ¡Está loco! Que si la gente del Bocho anda por ahí, ni susto se habrán pegado. Thank you.
¡Alevo! ¡Alevo! ¡Venga para acá, carajo! ¡Alevo! Yo me encargo, cabo. ¡Asesinato!
Buena máquina. Inglesa. Como el ferrocarril. Pero no quiere tocar. Pa' mí que se le ha enfermado el músico. ¿El viejo? Está vigilando, sargento. Qué tranquilo. Yo le hablo a ese mocito. A usted le estoy hablando, ¿me oye? Anda sordo, abogado de materos. Ahora no dice nada. ¿Usted que habla tan lindo? Pero aquí no se arreglan las cosas hablando. Aquí hay que ser muy hombre, carajo. Porque ha llegado la hora, mocito. Y es para los que las tienen bien puestas. Y a usted le falta mucho para eso. ¡Usted no es un hombre! ¡Usted es un atravesado! ¿Me oyó? ¡Un atravesado! Se ha matado. ¡Qué animal! ¡Una gran p... ¡Sargento! ¡Cabo! ¡Se nos viene! ¡Se nos viene, cabo! ¡Sargento! ¡Vamos, cabo, que se nos viene! ¿Y? ¿Qué me dice, doctor Pena? ¿Ahora hay que volver a casa? ¿No? No se me achique, viejo. Nadie se me eche para atrás. No, si aquí todos somos valientes. No se mame, viejo. Déjelo que se mame. Lo mejor es la última. Guarde la caña para el festejo, mejor. Vamos a ver las caras. Y bien de cerca. Quieres mucho también. Cabo, en este bailongo me dejan al mocho para mí. Sarnoso, para que vea que soy cortés, aquí le traigo a su gente. ¡Ah, Maura, carajo! ¡Quieto, cabo! ¡Este es el tuerto!
Y acá le doy a Bermúdez. Digo que si me entregan a Juancho y al Mingo, ustedes pueden seguir. Que la revolución es cosa de hombre. Tu revolución empezó y ya terminó, mocho. Los tuyos están en las cuevas. Y por acá no veo a ningún hombre. Si te queda alguno, deja que se vayan antes que los pasemos a cuchillo. Mejor que te escondas vos también. Para que nos maten como a capinchos. Te equivocás, feo. Entregame a mis hombres y ustedes pueden seguir. Es una suerte que hayas traído esos caballos. Así te los podés llevar. ¿Cómo dijiste? Sin cabeza, como dejaste al pobre Laguna. Igualitos. Los mataste, salvaje. ¿Y cómo te va? Bailaron la repalosa sin guitarra y con violín. Su padre estaría orgulloso, doctor Pena. ¡Te vas a la puta madre que te parió! ¡Mucho! ¡Mucho!
favor, Pocho, ayúdame. ¡Pachame, hijo de puta! ¡Ah! ¡Hijo de puta, Catalina! ¡Catalina! ¡Ah! Mm-hmm.